Қалайсыздар достар, сіздермен бірге мен Нұрас және мен қасымда Нони. Сәлем, сәлем. Короче, достар, бүгін біз Бенедитті жалғастыратын боламыз. Бізде осындай скилл тест болады. Короче, Нони екеуміз өтеміз. Видеоның демеушісі Brixbet компаниясы Нұр1 промокоды арқылы 260 мың теңге бонус береді. Сілтемесі төменде. Жарысамыз Нони екеуміз де кім бірінші келетін. Ал кетті, алдындағы улитка болып кетіп баратпай, әйтеуір. TikTok қарап отырған жоқ. Тубо. Кеттел, кім бірінші кеткен бізде 12. А, жарсу ма? Иә. Ой, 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 немене жол мынау? 12. Жарсу болса онда. Е! Ох, басым аман Артур. Так, басым аман. Ала алмай ма мені? Кете, ой. Ұрайын деп. Ой, мен алам, қара, қара, қара. Құрбар мен. Тоқта, ой. Так. Қалай қаратынан? Ей! А, ну чекпоинт бар екен ғой бізде. Ох, күткен соң тұрды. Мыналар сындыру керек екен ғой. Бұл түп. Ох! Мәш денен ұшырып жіберген ғой. Так. Надан алалық. Ей! Қапа кеттім. Яңа кеттім. Так, мынау үйді айналып. Түсінбедім. Жоқ, мә, өліп қалған соң. Жоқ, жаным саған сенгім келеді. Чекпоинт алдың ба? Жоқ. Мына жер бір. Ей! Ана жер логотип атыр ма? Қойш. Или қалай? Неге түсіріп жүріп атыр? Түсінбей атырмын. Білмеймін, ана ұрып атқан жоқ па сені? Хоп, чекпоинт алдым. Так, келесі е ма. Мынау сегрен. Логотип атыр менде. Қой. Иә. О, давай, давай. Ох, прайы жоқ. Ох. Денем ме кетті атыр. Так. Тупой. Не қамане. Оп. Ох. Чекпоинт алдым. Бәрекелді. О, нойға. Неше өмірім кетіп қалды менің? Білмеймін. Так, сосын. А, алеха екен ғой. Давай, жет, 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 жет. Так, төбеге секіреміз. Ох, нойға кіріп. Папа деп нойға. Давай, жет, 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 жет. Сен қайдасың, а? Мен секіретін жер жүрмін мынақта. Бүйтіп секіреміз, артқа қарай. Так. Бәрекелді. Өмірімді бәрін құртып тастадым мен, бірген. Ох, нойға кіріп қалды. Жоқ жоқ, менде өмір бітті, менде прикинь. Иә. Мәш, нормально. Короче, сенің интернетің говно, логат етіп бытшын шарт менде. Қой, мен интернетім емес шығар, сенің шығар. Жоқ жоқ. Артқа ма, не қама? Қатсик. Ай, осы сен көрейік, ал сен ашып көр, көреміз сосын. Мұнда шай батса, онда сенің интернетің егер нормально болса, онда мен көрейік. Так, түсеміз. О. Оп. Бәрекелді. Қалай өліп қалды? А, ұттым ба? А, ұтты екен ғой. Тубой, ұттым ба не? Иә, фригин. Жерге түсіп өліп қалып отқансың ғой. Ка, не ашайын? Иә, менде жаңа 2,5 минут өтіпсіз уже. Ал сен ашып көр. Достар, кеттік, ал бізде екінші карта және мен скин дарындар басында енот и клаун и капитан. Оо, дивизиялар ашып жатыр. Кеттік ал. О. Мына жерде жарыс білесің ба? Иә, білемін ғой. Неше олар бар мынақта. Ей, ұрма. Оп, ойбай, ойбай, лазер. Ей! Мә, итсің ғой, ұрғандайық. Ұрмай, тиіспе, келе атырзам. Ох, лазер. Мына жердегі ооо дейді бірген. Қайға барамыз, ей? О, міне қайға бар. Түбі, арға зегір көткен де сай. О, финиш менде. О, мама. Чекпоинт. Нуп, сен өзің ұрғанның кесірінен. Ооо дейді мынау. Давай. О. Оп. Бәрі не қып келдің? Ой, бай, басым қалды. Саған ашып берсем алам, жа. Саған ашып берсем. Қаға бару керек. Неге келесің? Так. Е, жоқ. Аа. Неге ашылмады бізде? Ана мотор екен ғой. О. Бас мен смел өтіп кете береді екенбіз ғой. Ей! Мә, жетпей қалдым. Так, давай, давай, давай. Ана болайық біреуін. Ананы ұрамыз қазір, ұрып өлтіремін. Так, надан. Хоп, дейміз. Түп өйдіңіз. Құрсай өтсі әне ақа. Давай. Малсың ғо. Ох, денем мен кетіп баратырмын. Так. Кет. Ох. Ойбай. Ох.
Ой, секірсе алдыға жүрмейді менің, прикин? Эй, бір орында ғана секіріп тұр, алдыға жүрмейді менің. Өлі, респаун. Итеретін қол жоқ қой сенде. Мә, әш, итсің ғой сен, кесіп саған деп. Ал, үш, бұл. Алдың ба чекпойнт? Иә да. Отыр. Мәш, ту бой түсіп кеткенсің ғой. Давай, давай. Так, менде кесетін нәрсе бар ма екен қолымда, иә? Құрар. Өле. Hop, kesetin dersi yok mu bende? Oradan tramızda. Jok! Mä, artka varıp sekiru üret, razgon alıp. Turbo siyah sekirip kutkesi o. Tak. Oradan avala, oy, lahtı kutkeyim şağı etken. Tak, oradan tramızda. Halley, hop, teams. Halley, hop, teams. Halley, hop. Gidelimiz de. Kalisa kurutlu kuzgasan, net etken alğa artka. Aa, yeah. Birgin, iyiyin de bülbe atırk on. Hop. Hop. Ох, прайам жоқ. Э, ұрма, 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 ұрма. Эй, чекпойнт алайын. А, күзі. Ишек. Иттің жүзі отыр. Ох. Сорлы. О. Э, мен қастарым жарып сағатын. Кеше. Ой, әдемі. Сегірсе, ұрайын, ұшырып жіберейін. Ооо, дейді бірген. Ооо, дейді бірген. Ооо, дейді бірген. Ооо, әдем. Так. Ой, әдем. Ох. Жоқ! Мән аған тесіз өткі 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 Ал неге арасына түсіп кете берем? Так. Ит. Мә, анау модель болды, но бар ғой тікенек ше. Ай! Неге ана жерде мә? Ойбай, ойбай. Ойбай. Уа! Давай, давай. Ит. Итсің ғой, ит. Кетшер. Ой-о-майо. Модель мәт. Так, мен өтейм бас қара. Оп, та өтеміз. Емаа! Отыр, отыр. Уа! О, мен саған анам ашып бердім, ой. Саған, о, чекпойнт. Мал. Чекпойнт. Саған көмектесің ғой, мен зато аңғарса анау тікенек жоқ енді. Да? Әлде келе жатыр ма? О, келе жатқан жоқ бірген. Анау қызылды басым, о, дайынды басым бұл. Мал, басым шауып тұсады анау. Давай, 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 тез тез өту керек. Мынаны жеткізбеу керек. Так, промой неаққа секіреміз. Ана именно екінің арасының тесігіне кіріп кеткенсің ғой. Гол! Йеху! Оттың біріншісің ғой көрші. Ең қиыны болды ана жігіт бар ғой, надел тікенек жапсап алып кете береді. Әлі жүрмін ғой мен сол тікен болмаса да жүрмін ғой. Осы іске түсіп кеткенсің ғой жаңа. Мен миллиард тұрады түстім ол жерге. Миллиард тұрады ба? Кәні. Бүкілін ашып дайындап кеткенмін ғой саған қарсай. Дайындап мен өзім скиллмен өтіп жатырмын. Өзіңнің скиллің ба? Иә. Неғып бүйтіп секірдім, айналып секіреді. Екінші. Достар, бізде үшінші карта. И кеттік ошо, но осам дейді ғой мен. Е, маса, немене жол мынау. Изи етіп жіберемін. Мал. Ош. По-любому бөліп шығады екенбіз мынаяқтан. Уа, иттің істеп жатқанын қара. Сүр... Қалай өтіп бара тұр, аа, бәсе? Лейп! О! О! Қайға түсіп кетті, ашылан жерге түсіп кетті. Кетер, ұрайын деп келе тұр ол. Ой! Мал! Қалай әу! Сен ұшашының егеумізді өліп қалдық бірген? Ой, мен респаун күтіп отсам. Тубой. Энтер басады. Палау жеп отыр ғой бұлар. Бір күшті мұрындарынан шығарайын ба? Ит. Қаш. Қашым. Мен де түсіп кеттім мынада ау. Сен басқа қабарады ғой ғой. Алло, еп. Қасқымен қорқып қою керек қой сен. О.
Ой. Давай, давай, давай. На, кетер тамара. Мал. О, бидут куди не бернен. Ой, ох, бурда. Давай, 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 давай. Да, мен ора берет. Давай, ох, басым кетип баратыр ал. Ой, бай сигер. Ой, бай, немене мына. Мәш болып қалған соң. Мыңге, мың мен басым кетип баратыр қара. Қиын ғой мынау. Қиын емес. Ол болмай ғой. Да. Ош, талдырып тұрады. О. Basmaydı, şapmaydı. Hey. Nadal basım. Ne basım gitti beraber al. Oy bay. Aldın basın checkpoint'ı. Oh. Ana gitti beraber. Oy Nadal ora ora. Oy kaçtan gelsin kal da ya. Dobe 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 dobe. Oh. Ne? Woo. Basım gitti beraber. Мох, чек бой. Уже алға өтіп кеттім. Ой, байс. Мәә. Немене жол мынау, ема қалай. Давай. Ох, кема бәрін сегір. Ой, давай. Ей. Ә, бәрекелді, рахмет. Ей, ей. 24 рет ұрды ғой анау. Сегірсейші. Давай, давай, давай. Мә. Ох, тағы ұрды. Надай, мына таймингтер бар ғой. Ох, финиш талдасың ғой сен. Кетқан қара. Давай, давай. Ой, дис, дис, дис. Дис, дис, алло, господи, ту керек. Ох. Мәш. Ой, да ладно, жүрген ғой. Эй, ұрмаса өт, мал. Надай, ол түсіп кеттім. Мә, өттім ғой, неғып құлап кеттім. О, она утка сара. Не! Мал! Бергел еще. Бергел. Эй! Куз алдым да ёк боп кеттім ба? Эээ. Әттеміз. О, ишек. О! Мен артынша келдім ғой сенің тура. Ема сәл қалып жетуге. Жарайды. Бүгінгі ойында мен айырттым тек. Ора бар жоқ, бірде бір ғой жалпы бағана бірінші саналмай қойсын. Иә. Екінші картада мен өттім, үшінші картада 07, вообще неше короче. Достар, енді осымен видео аяқталды. Жалпы есеп бірде бір. Сендерге лайктарын басып кетіңдер, сіздер болған мен Нұраш, енді Нони. Алла өте сау болыңдар. Сау болыңдар, досатар. Иә.